Tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav los tham txog ib nqi lus hais tias peb Hmoob puas muaj tus neeg ntse li lwm haiv neeg no na. Mas kuv xav tham rau nej hais tias hais txog Hmoob ntse no mas Hmoob ntse heev os, tab sis Hmoob tsis yog ntse rau Hmoob na. Kuv qhia rau nej na, Hmoob ntse pab lwm haiv neeg xwb na. Hais txog Hmoob ntse mas Hmoob yeej muaj cov niag ruam coob, tab sis mas Hmoob yeej muaj tus twg ntse yeej ntse heev thiab os. Tab sis Hmoob lub hwj chim quav dev no mas yog Hmoob ua rau Hmoob no mas Hmoob ke ua ke sib rhuav thiab Hmoob ces Hmoob ua los Hmoob ua tsis tau na. Tab sis yog Hmoob muaj tus neeg ntse ua pab lwm haiv neeg mas ub tsis hais cas kiag tsoom phooj ywg. Ces peb txhob tos lub uas Hmoob ua rau Hmoob os. Nej tos lub uas Hmoob ua pab lwm haiv neeg no mas Hmoob ua muaj hwj chim muaj kuab tshaj plaws lawm. Kuv qhia rau nej na, Vaj Pov los tsis yog Hmoob os, yog Nplog tsa Vaj Pov xwb na, huab tais Nplog lawv tsa Vaj Pov, Meskas lawv tsa xwb Vaj Pov thiaj muaj hwj chim na. Vaj Pov thiaj muaj hwj chim muaj kuab heev os, es Hmoob mam li los hwm xwb os. Cov Hmoob tsa Hmoob tsis hwm li, cov Hmoob tsa mas Hmoob ke tsa ke nto qaub ncaug, ke tsa ke ncaws, ke tsa ke hlub, ke tsa ke lauj hnyuv na Hmoob os. Hmoob lub hwj chim ces yeej sib lauj sib thau xwb ces nej txhob tos Hmoob lub hwj chim quav dev ntawd na. Lub uas lwm haiv neeg tsa lawm mam muaj hwj chim no, Hmoob mam saib taus thiab nws mam ntse rau qhov uas lwm haiv neeg tsa xwb os. Es Hmoob ua pab lwm haiv neeg mas ub tau hauj lwm heev na. Es kuv yuav muab tham peb nqe lus rau nej ua kev kawm kev xav na. Nyob rau ntawm uas teb chaws Nplog sab qaum teb no los yeej yog thaum muaj yawg Thaub Los Mas yawg Xaiv Ntaj lawv los yeej yog Nplog tsa xwb os, Nplog qaum teb no tsa lawv los ua tuav hwj chim xwb na. Ho thiaj li ntaus tau lub teb chaws Nplog no los yog Hmoob los koom tes nrog Nplog no los yeej muaj hwj chim loj kawg os, tau hauj lwm kawg na. Ho sab uas Nplog Vias Cas nrad no los yeej yog muaj Vaj Pov nyob nrad los yog Nplog Vias Cas tsa thiab Meskas lawv tsa thiab xwb os, tsis yog Hmoob tsa li na. Cov nom uas Hmoob cov nom tshwm tshwm los rau sawv daws pom lub hwj chim nom es sawv daws niam qhuas qhuas tias yog nom no tsis yog Hmoob tsa na. Yog lwm haiv neeg tsa Hmoob mam saib tau Hmoob mam hwm xwb os. Ho nyob rau Suav teb los Mus Xos Toos na, Mus Txov Toog no na, lub npe tiag tiag npe Hmoob mas yog Mus Txov Toog, Hmoob Lis os. Mas Mus Xos Toos no mas Suav tus nom Mus Xos Toos uas xab maim uas tsov rog Nyab Laj thiab Suav sib tua ntawd thiab Kaus Lim Qab Teb qaum teb ntawd mas tseem yog Mus Xos Toos na. Mas Mus Xos Toos yeej yog ib tug nom uas Hmoob no, nom Hmoob mas nws los ua Suav txhawb nqa, nws los ua pab Suav no mas ub lub hwj chim loj tas tas. Tab sis mas tsis yog Hmoob tsa os, lwm haiv neeg tsa xwb os. Es Hmoob mam li plhws plhws pob tw caum qab xwb na. Hmoob cov nom mas tsis yog cov Hmoob tsa mas tsis muaj quav dab tsi os, tab sis cov lwm haiv neeg tsa thiaj muaj qab hau na. Ces lwm haiv neeg saib tau lawm no ces Hmoob mam li plhws plhws pob tw lawv qab mas nws qw ua tshauj ua tsaug hais tias peb niag nom peb niag nom no xwb os Hmoob os. Nyob rau Thaib teb los tus nom uas Keeb Yaj uas ua daim neem nkauj zuag paj ua phab ej ntawd na, ntawd los yeej yog Thaib tsa thiab xwb. Hmoob mam qhuas tias Hmoob tus nom haib kawg no thiab xwb os. Ces Hmoob qhuas thaum lwm haiv neeg tsa tau lawm xwb na. Nyob Nyab Laj teb tus nom nyob tod los yeej yog Hmoob, tsis yog Hmoob tsa, yeej yog Nyab Laj tsa thiab muaj hwj chim thiab mam ua tau nom xwb na. Es kuv qhia rau nej hais tias peb Hmoob mas, hais txog peb Hmoob tsa nom mas peb Hmoob sib rhuav ces yeej ciaj tsis tau nom li os. Es nej tos cov uas lwm haiv neeg tsa mas Hmoob mam ciaj nom, ho yog cov Hmoob tsa Hmoob ces ciaj tsis tau nom, nej txhob tos lub maib no na. Hmoob mas Hmoob cov nom mas thaum twg yog lwm haiv neeg qhuas npuaj tej ntxhias ho lwm haiv neeg tsa lawm mas Hmoob mam li dhia zom zaws los no xwb na. Hmoob lub hwj chim mas Hmoob xa lub maib no xwb na, ho cov Hmoob tsa mas ib co tsa ib co ncaws mas mob laug tuag, ib ce mas doog ntshav tas, mob laug tuag lawm, txhob mus xyaum ua nom Hmoob lawm. Es hnub no kuv los ntsib sawv daws li no, lwm zaus peb mam sib ntsib dua nawb.